بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chapitre 283. باب تغليظ تحريم الربا. Chapit lor taghliz. Taghliz vedir fer vinn gran. Savedir, sa kiksoz la, li enn gran kiksoz, sa. Si li enn pese, donk li enn pese bien grav, sa. Kan li enn pese, li enn pese bien grav, sa. Alor, ki zafer? Tahrim ar-riba. Tahrim vedir ki li haram pou fer tranzaksion avek lintere. Riba, se seki nou apel lintere, me pli exakteman, se seki nou apel lizir. Alor, riba, dan lalang, vedir enn kiksoz ki anplis, enn kiksoz ki grandi, ouswa nou kapav tradir li dan langaz kouma enn ekse. Alor, riba, istilahan, savedir teknikman, se kan enn dimoun inn pret enn zafer, enn kiksoz, e enn lot dimoun, kan pe rann li, li pe rann li anplis. Ena enn lakor ant zot ki, kan to rann mwa, to rann mwa anplis. Lexanp, enn dimoun inn pret enn lot dimoun 100 000 roupi, li dir li, li fer kondision ki, kan to rann mwa, to rann mwa 120 000, 125 000. Alor, sa 25 000 anplis la, se seki nou apel riba, lizir. Alor, riba, li pran diferan form dan nou sosiete azordi. Nou ena, par exanp, dan form bann loan labank. Enn dimoun, li pran loan labank, e kan li ranbours sa loan la, li pa ranbours mem som, li ranbours plis ki sa. Depandan lor komie letan pou li ranbours li, li pran pou li ranbours li, li ranbours plis ki sa. Ena bann dimoun, kan zot aste bann zafer, donk ena bann tranzaksion riba ladan. Ena riba, par exanp, kan enn dimoun, li pran, li ena enn kart kredi, bann lexanp mo pe donn zot, ki li komin, ki dimoun normalman, zot ena bann tranzaksion koumsa. Enn dimoun ena enn kart kredi, kouma nou kone, kredi, se labank prete, apre dimoun la li retourne. Enn kart debi, par kont, se enn kart atraver lakel dimoun fer depans lor so kas ki li deza ena dan labank. Li tir dan kas ki li deza ena. Kredi, pa neseserman ena enn kont an bank. Pa neseserman ena kas dan labank. Donk, labank pret dimoun la, kan li fer so depans, li pret dimoun la larzan, savedir li depans li pou li. Lerla dimoun la, li ena enn serten nonb de tan pou li ranbours sa. Si dimoun la depas sa letan la, alor, ena enn lintere ki aplike. Si li pey li dan sa lespas letan la, ou pena lintere. Akoz sa, nou bizin get bien. Hein, lintere, se enn zafer bien grav. Nou bizin get bien, si nou pe servi nou kart kredi, par exanp, enn dimoun inn fer enn asa an lign, e-commerce, li bizin servi so kart kredi, li bizin get bien, li pe fini retourn sa som larzan la, savedir real versi labank, ouswa li koup direk lor so kont, enn zafer koumsa, dan limit ki bizin pou ki pena lintere ki aplike. E kan nou ena bann zafer koumsa, par exanp, enn dimoun ena kart kredi, li bizin konn bien bann detay. Kan enn dimoun pe angaz li dan tranzaksion, li bizin konn bann detay. Ki sa skim la sa? Kouma li marse sa? Li bizin kone. Parski petet kelkepar kapav ena enn kloz ki, kouma dir, met li dan lintere. Mo donn ou enn lexanp, kart kredi, dimoun la kone ki kan li depans larzan, alor li ena, sipa 45 zour, sipa enn mwa pou li ranbours sa. Me par kont, kan enn dimoun li al lor ATM, li tir kas lor kart kredi, kouma li tir kas, lintere aplike. Li met so kart, li gagn kas an retour, lintere finn fini aplike la. Li kapav pa enn gro som li, me selman touzour se lintere. E lintere, se lintere. Mem 1 roupi dan lintere, li haram e li grav, li enn zafer grav. Alor, kouma yer nou trouve, ena bann pese ki pli grav ki lezot. Hein, bann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn bann mubiqat, bann muhlikat, sa. Bann pese mortel, kouma sertin tradir li. Alor, bann pese ki detrir. Nou finn trouve, atraver sa hadith la, ki ena bann pese ki pli grav ki lezot, par exanp, shirk, krim, touy dimoun. E lintere, li enn de bann pese ki pli grav ki bann lezot. Par exanp, bann oulama dir nou ki lintere, li pli grav ki fer zina. Angaz dan lintere, manz lintere, li pli grav ki fer zina. Li pli grav ki bwar lalkol. Alor, nou pa pou fer zina, nou pa pou bwar lalkol, hein, nou pou gard nou pir sa kote la, me selman nou angaze dan lintere. Alor, nou pe fer kiksoz ki bien, bien grav. Ayat Koran, ena bann ayat Koran ki Allah subhanahu wa ta'ala finn revele. Dan Soura Baqara, nou gagn li, ki exakteman, ki spesifikman lor lintere. Boukou ena, me ena sertin, enn group bann ayat Koran ki mansione isi, Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayh, loter, finn mansionn li isi. Alor nou get li, Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou pou trouv sa dan bann dernie paz de Soura Al-Baqara. Allah dir, "الذين يأكلون الربا", bann dimoun ki manz riba. يأكلون الربا, akala isi vedir manze, savedir konsom riba, zot, par exanp, zot pret larzan e zot gagn lintere an retour, ouswa zot benefisie lintere par lezot fason. Kouma bann lezot fason nou kapav benefisie lintere, par exanp, nou met nou larzan labank, lerla ena lintere ki vinn lor la. Ena dimoun li met fixed deposit, ena dimoun li fer sa zis pou gagn lintere. Li ena boukou larzan, alor li plas li labank fixed deposit, lor letan, lintere vini lor la. Donk, sa osi se enn mwayin pou manz lintere. Parski nou bizin kone, si nou konn sistem banker, kouma travay, sa lintere ki nou pe gagne lor la la, li sorti dan linzistis sa. Ena dimoun mizer, ena dimoun malere, ena dimoun ki dan problem, ena dimoun, kouma dir, pe tir zot zi pou ki labank gagn sa larzan la. E lerla mwa, etan done ki mo'nn donn larzan labank, kouma dir, mo'nn pret li, e mwa mo gagn enn parti ladan. Donk, li haram, sa osi. E nou pou trouve ki lintere, se pa dimoun ki inplike ki gagn pese la, se pa zis sa dimoun ki pran lintere la. Ena kat kalite dimoun ki, kouma nou pou trouve dan hadis azordi, kat kalite dimoun ki inplike ladan. Selwi ki pran, selwi ki done, selwi ki pey lintere la osi. Akoz sa ki nou dir, kan pran loan, fer atansion, kan mo donn lexanp, kart kredi, tousala. Parski ou pe pey lintere, la osi li pa bon. Selwi ki ekrir, ki record, ki anrezistre, se sa bankie ouswa sa dimoun ki pe fer sa tranzaksion la. E bann dimoun ki dibout temwin, par exanp, ena enn anprin, kouma nou kone, ena bann temwin, ena bann garan, alor sa bann dimoun la osi, zot inplike ladan. Alor, ayat Koran, Allah dir, "الذين يأكلون الربا", bann ki manz riba, lintere, lizir. "لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس." Bann dimoun ki manz lintere, alor, Yawmul Qiyama, kouma nou kone, tou dimoun pou leve depi dan zot kabar pou, hein, tronpet inn soufle, tou dimoun sorti dan zot kabar, vit, vit zot ale. Hein, dan ayat Koran mansione, parey kouma bann sotrel pe sorti an milion. Alor, sa bann dimoun ki manz lintere la, zot pou sorti, zot pou pran lapenn, zot pou pran letan pou sorti. Parey kouma dir, Seytan finn bat zot, ziska ki zot inn vinn fou. Enn fason pou nou tradwir sa ayat Koran la. "لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس." Zot sorti, zot pa sorti exsepte kouma bann ki, kouma dir, gagn bate avek Seytan telman ki zot inn vinn fou. E lerla, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam explik nou dan bann lezot, dan bann hadith, ki ou pou trouve sa bann dimoun la, zot sorti, zot retonbe, zot sorti, zot retonbe. Kouma dir, zot inn dezoriante, kouma dir, zot inn vinn fou. Kifer? Par sa lintere ki zot inn manze la. "ذلك بأنهم قالوا", sesi parski zot finn dir, "إنما البيع مثل الربا." Parski al-bay', al-bay' se lavant, komers. Nou tradwir bay' par komers, zeneralman, aste, vande, biznes, kouma nou dir. Komers ki halal. Parski zot inn dir "البيع مثل الربا". Zot dir ki komers aste, vande la, seki halal la, li parey kouma riba sa. Zot inn pran seki halal, zot inn met li parey kouma seki haram. Donk zot dir, be, si bay' halal, alor riba osi halal. Ouswa, si riba haram, alor bay' la osi li pou vinn haram. Zot fer kiksoz ki Allah finn fer haram, zot fer li vinn halal. "وأحل الله", sa nou rapel bien, "وأحل الله البيع وحرم الربا." E Allah, li finn fer le komers, aste vande, vinn halal, e li finn fer riba haram. "وأحل الله البيع", Allah finn fer al-bay', le komers, halal, "وحرم الربا", e li finn fer riba haram. Sa li bien kler la. Alor, "فمن جاءه موعظة من ربه", selwi ki finn gagn sa maw'iza, sa warning la, selwi ki finn gagn sa mesaz la, aster depi so Rab, "فانتهى", li dir, "Non, mo pou arete aster." Dimoun la ti pe angaze dan lintere, li pret larzan, li pe pran lintere ladan, li gagn sa mesaz la, li dir, "Aster la, mo pou arete." "فله ما سلف", alor, seki li finn pran avan, pena problem. Savedir, nou vinn, mo pran lexanp konkre ki Rasoul sallam done kouma Al-Abbas radiyallahu anhu. Li ti fer sa. Donk, li ti pret larzan, ti ena lintere. Alor, kan li gagn sa mesaz la, definitivman, li arete. Alor, sa larzan ki li finn fini pran avan la, sa pou li, sa les li. Li pa pou re al claim lintere ankor avan, parski li pa ti ankor gagn mesaz. Wa amruhu ila Allah, e lerla Allah pou ziz li. Allah pou gete ki li pou fer avek li. Wa man aada, fa ulaika ashabun nar. Me par kont, selwi ki retourne, savedir selwi ki retourn dan so lintere. Malgre li gagn mesaz la kler, Allah dir klerman dan Koran, finn fer komers halal, lintere, lizir haram. Dimoun la kontigne dan so lizir. Ki arive, fa ulaika ashabun nar, sa bann dimoun la, se bann abitan lanfer, dife, hum fiha khalidun, eternelman zot pou res ladan. Aster kifer eternelman? Parski la, eternelman, se kafir ki res ladan. Mousalman, li, si li gagn pinision, li dan lintere, Allah pou tir li akoz so iman. Isi, li mete hum fiha khalidun, kifer se bann dimoun ki zot pa finn aksepte sa inzonksion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn, sa regleman la, ki komers halal, me par kont, lizir haram. Zot inn fer seki Allah finn fer haram, zot inn fer li vinn halal. Zot pa aksepte ki li haram. Donk, zot al direkteman an kontradiksion avek lalwa Koran, avek Allah so kalam. Dimoun kan fer sa, li vinn kafir. Alor la, nou bizin fer boukou atansion. Ena boukou dimoun. Malerezman, nou tann mousalman rezone. Nou pa pou dir ki zot kafir, me selman, sa bann dimoun la, zot pe zwe avek zot iman la. Allah kone. Dimoun la, li vini, li vinn zistifie. Non, non, sa korek sa, sa gagn drwa sa, sa. Premie zafer, nou bizin dir, seki pa kone, bizin pa koze. Boukou dimoun, zot panse zot kone. Petet zot inn aprann enn tipe finans, zot inn aprann enn tigit account, ouswa zot bann exper dan lekonomi. Me selman zot pa konn regleman din, zot pa konn sharia. Alor, bizin res trankil, bizin inbleman pran ransegnman lor Allah so din ki li dir. Ena dimoun li zistifie, li rant dan lintere, me li zistifie. Alor, Allah inn dir klerman, inn montre klerman ki haram sa. Alor, pa vinn dir li halal. Hein, si enn dimoun, enn regleman inportan, plizier fwa mo'nn explik zot li. Si enn dimoun, li kone tel zafer haram sa. Selman li fer li parski li neglizan, parski li feb. Li kone li pe fer pese. Alor sa dimoun la, Allah pardonn li. Ouswa si li pa pardonn li, Allah pou fer li gagn pinision. Si pa pardonn li, pinision jahannam. Me apre li pou sorti parski li mousalman, li. Me par kont, kan dimoun li zistifie, li zistifie, li pa dakor ki sa halal la, li halal, li pa dakor ki sa haram la, li haram. Donk, li al an kontradiksion avek lalwa Allah, avek seki kler dan Koran, Allah so kalam, alor sa dimoun la vinn kafir. Akoz sa, ena isi, hum fiha khalidun. Bizin fer boukou atansion, hein, kan nou dir bann zafer, kan nou met bann zafer dan nou latet, nou bizin fer boukou atansion. Alor Allah dir, "Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat." Allah li aneantir riba. Savedir sa benefis ki sa dimoun ki pran lintere la, sa benefis ki li'nn gagne la, sa profi ki li'nn gagne la dan lintere la, Allah aneantir sa. Savedir pena barakat ladan. Larzan ki inn gagne dan lintere, pena barakat ladan. E larzan ki enn dimoun, petet faver ouswa benefis ki enn dimoun li'nn gagne kan li finn angaz li dan lintere. Ki li an term ki li'nn pran lintere la, ouswa li'nn pey lintere la, par exanp, enn dimoun li pran loan, ouswa ki li finn temwagn sa lintere la, li finn dibout garan, ouswa li finn ekrir li, lerla li finn gagn enn lapey pou sa, alor ladan pena barakat. Sa kalite larzan la pena barakat. Akoz sa, kan enn dimoun, par exanp, li pe trouve pena barakat dan so larzan, li pe trouve ki ena problem kote finans, alor petet enn de bann kiksoz ki li bizin gete, se sa. Eski mo pa finn angaz mwa dan tranzaksion kelkepar ki inplik lintere ladan? Pa zis ki mo'nn pran, me kapav mo finn peye, kapav mo finn temwagne, bann zafer koumsa. Alor li bizin get bien. Yamhaqullahu riba wa yurbi as-sadaqat. Wa yurbi as-sadaqat, e sadaqat, bann sadaqa, savedir tou seki apel sadaqa, bann bon kiksoz, bann kiksoz ki enn dimoun done dan Allah so semin, alor Allah fer sa ogmante. Ladan Allah met barakat, sa li ogmante. Par exanp, enn de bann, nou kone nou'nn aprann boukou lor sadaqat, ena bann sapit ki, boukou hadis nou'nn lir lor la. Enn de bann mwayin fer sadaqa, se pa zis donn ou larzan. Ou kapav pret dimoun larzan. Dimoun dan problem, pret li larzan, fer li retourn larzan la, exakteman koumsa, mem pa pran lintere. Pret larzan san lintere. Sa se enn sadaqa, sa. Dimoun la dan problem, li dan lapenn, li pe bizin larzan la. Ou ena? Alor, si ou pa pe kapav donn li kado, pret li, dir li, "Ok, pran sa, depann twa. Apre, kan to'nn sorti dan problem, to retourn mwa." Exakteman parey, pa met lintere ladan. Sa se enn sadaqa, sa. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li montre nou atraver hadis ki ena boukou vertu ladan. Hein, hadis dir nou ki, savedir, al-qard, apel sa al-qard. Alor, kan enn dimoun fer sa, enn dimoun pret larzan pou tir dimoun dan difikilte, alor so larzan gagn barakat. Enn de bann fason ki nou konpran sa ayat Koran la. E ayat Koran la kontigne, "Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim." E Allah, li pa kontan tou bann kaffar, bann dimoun ki zot ena kouf, zot fer kouf, savedir zot al an kontradiksion direk avek Allah so kalam, avek Allah so regleman dan Koran. Athim, se dimoun ki inplike dan bann pese, dan bann imoralite. Allah, li pa kontan sa bann dimoun la. "Innal ladhina amanu wa amilus salihati", sertennman bann dimoun ki amenn iman e ki fer bann bon aksion, "wa aqamus salata", e ki etablir namaz, "wa atuz zakat", e ki donn zakat, "lahum ajruhum inda rabbihim", e pou zot ena zot rekonpans opre de zot Rabb, "wa la khawfun alayhim wa la hum yahzanun", e zot pena pou per, zot pena okenn lakrint de seki pe vini avan, "wa la hum yahzanun", e zot pena pou gagn traka, pou gagn tristes de seki finn fini pase. Allah dir, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann dimoun ki ena iman, "ittaqullah", per Allah, gagn krint Allah, "wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin." E kit seki ena dan riba, seki inn reste dan lintere tranzaksion la, kit li, si vremem zot krwar dan Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat Koran la kontigne, mo pou al ase rapidman lor la. Alor, "in kuntum mu'minin", si zot vremem zot ena iman, selwi ki finn fer tawba, donk finn retourne, masla la li koumsa. Selwi ki finn fer tawba, li finn kit lintere, alor li bizin gagn so kapital. Par exanp, enn dimoun inn pret 100 000 roupi e li pe pran lintere lor la, alor li fer tawba, li dir, "Non, mo pou arete." Alor sa 100 000 roupi ki li'nn kite la, li bizin regagn sa an retour, so kapital sa. Samem ki apel ra'sul mal. Bizin retourn li sa. Me par kont, si enn dimoun li fer koufr, li pa dakor, li pe dir ki non, li gagn drwa pran sa lintere la, me Leta Islamik pe fors li pou pa pran, alor, kan li pa pe dakor, li vinn murtad, li vinn kafir, lerla li pa regagn sa. Me par kont, dan nou ka, si enn dimoun inn pret larzan lor lintere, apre li finn fer tawba, sa larzan ki li finn prete la, kapital la, li regagn li. Me lintere la, li bizin les ale. "La tazlimuna wa la tuzlamun", kouma Allah dir, pa pou fer linzistis lor zot, e zot osi, zot bizin pa fer linzistis. Alor, sa se ayat Koran ki finn mansione. "Wa amma al-ahadith fa kathiratun fi as-sahih mashhura." An se ki konsern bann hadith, alor, ena boukou hadith ki sahih, ki bien koni. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn warn nou, hein, finn donn nou boukou warning konsernan lintere. Ena boukou hadith dan sa sapit la, lor lintere. Isi, li mansionn enn sel hadith. Imam An-Nawawi dir nou, e parmi sa bann hadith la, "minha hadithu Abi Hurayra as-sabiq fil babi qabla." Ena hadith de Abu Hurayra ki nou ti lir dan sapit presedan, ki nou ti lir yer, parmi ladan, parmi bann mubiqat, parmi bann pese ki mortel, parmi bann pese ki detrir, ena ladan, "wa aklu riba", konsom riba, angaz dan bann tranzaksion ki ena riba ladan. Donk, li detrir sa. Angaz dan lintere, dan lizir, li detrir sa. E ena osi hadith ki enn fwa nou ti lir kelke tan de sela, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn vizit bann plas e li trouv enn dimoun dan enn larivier disan. Li omilie dan sa larivier la, dan rebor larivier la, ena enn lot dimoun avek ros. A sak fwa ki li koste pou li sorti dan larivier la, sa lot dimoun la avoy ros lor li, kraz so figir. Donk, li repous li omilie dan sa larivier la, li reale, li regagn mem pinision koumsa mem. Sa se pinision dimoun ki inn pran lintere, inn manz lintere. Ena dan levennman Mi'raj, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vizit boukou bann dimoun dan barzakh. Alor, bann dimoun ki pran lintere, mo pou abrez bann hadith la inpe, zot, kouma dir, zot bann dimoun ki, zot la, zot inn tonbe anba, dan enn pasaz kot Faraon avek so bann dimoun ale pou al gagn pinision, donk zot pa kapav leve, Faraon ek so bann dimoun kraz zot. Ouswa zot vant inn vinn telman, telman, telman gro, e koumadir li transparan, trouv seki ena ladan. E ladan, ena bann bebet, ena bann serpan, ena bann zafer atros. Kisannla sa? Se bann dimoun ki manz lintere. Donk isi, hadith ki mansione, hadith 1617, وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال, raporte par Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud رضي الله عنه, li dir, لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn modi, savedir finn avoy lanat lor selwi ki manz lintere e selwi ki fer manz lintere. Alor, ena plizier explikasion bann oulama done. Selwi ki manz lintere, se selwi ki pran, selwi ki fer manze, se selwi ki peye, ouswa se selwi ki pran avek selwi ki, kan li finn gagn sa benefis lintere la, li fer lezot dimoun manze. Petet li fer bann larzes. Li gagn larzan lintere, apre li fer lezot dimoun manze. Sa se riwayat dan Sahih Muslim. Alor, زاد الترمذي وغيره, dan Tirmidhi, dan Imam Tirmidhi, so rekey de hadith, dan Tirmidhi, avek bann lezot kouma Abu Daoud, At-Tabarani, ena enn lot version, kot enn bout inn azoute ladan, وشاهديه وكاتبه. Alor la, nou finn trouve selwi ki manz lintere, selwi ki pran lintere, selwi ki pey lintere, selwi ki temwagn lintere. Sa de temwin ki ena pou fer enn tranzaksion la, sa tranzaksion lintere la, zot si parey, zot so pese parey. Nou bizin fer atansion. Enn dimoun pe al pran loan, li bizin garan, mo ale, mo dibout garan pou li. E dan sa tranzaksion la, ena lintere. Bizin fer atansion tousala. E وكاتبه, e sa dimoun ki ekrir sa la. Par exanp, sa ofisie dan labank ki pe ekrir sa la, li osi parey, e ouswa dan enn lot instans, kot, mem pa dan labank, me kouma nou kone, kan fer enn det, bizin ekrir. Donk, si dan sa det la, ena lintere ki inplike, sa dimoun ki pe ekrir la la, so travay, sa li pou gagn kas pou sa, alor sa dimoun la, li osi, li ena sa pese la. Donk, sa kat dimoun la inplike dan pese lintere. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ansam avek sa, finn donn nou ankor boukou bann lezot lexanp, boukou bann lezot hadith pou warning nou. Par exanp, rapidman, mo pas lor la, li dir ki enn sel pies darzan, enn sel pies ki enn dimoun finn resevwar depi riba, depi lizir, li pir ki komet ladilter 36 fwa. Mem ki nou ti dir taler la, lintere, li pli grav ki zina. Enn dimoun li angaze dan lintere, li pli grav ki li fer zina 36 fwa. Get so gravite. Alor, zordi, nou pa pou fer zina, me selman, san ki nou rann kont, nou pe angaz nou dan lintere. Nou bizin fer boukou atansion lor la. Dan Yawmul Qiyamah, kouma nou finn trouve, alor bann dimoun pou leve kouma bann dimoun fou. Yawmul Qiyamah, bann dimoun ki manz lintere, zot pou leve kouma bann dimoun fou, parey kouma nou trouve dan ayat Koran, koumadir, telman Shaitan inn bat zot, ki zot inn vinn, koumadir, bann dimoun fou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kan ladilter, kan zina e lintere paret dan enn lepep, lor enn later, alor Allah li donn lord pou detrir sa later la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki kan lintere paret parmi enn bann dimoun, alor nou pou trouve ki sa bann dimoun la ena lafoli, linsanite paret parmi zot. Samem ki ou pou trouve ena dimoun zot fer bann fason kot, zot azir bann fason kot ou pa konpran. Alor linsanite, Allah, koumadir, li pran zot lespri. Me li pou fer zot konpran, zot pa pou konpran, zot arive fer bann kiksoz ki ou pa konpran zordi, sa animozite ki ena la, akoz sa ou pou trouve bann LGBT, bann dimoun ki pe angaz zot dan bann kiksoz ki ou nepli konpran. La, aster la, dimoun pe fet Halloween. Ou kone ki vedir Halloween, sa? Pe fet, koumadir, bann zafer okilt, bann zafer diab. Enn fet pou zot, sa. Finalman, dimoun nepli kone ki pou fete. Alor, dimoun vinn, koumadir, fou. Allah subhanahu wa ta'ala pran zot lespri. E kan zina finn paret parmi bann dimoun, alor lamor, ladestriksion pou vini, kouma nou trouve azordi. Kan bann dimoun koumans kokin lor balans, lor bann mizir, alor Allah subhanahu wa ta'ala retenir lapli, lapli pa tonbe. Ena kat dimoun, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ena kat dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala pa pou met dan Jannat, ni zot pou gout so bann bienfe. Kisannla? Enn ladan, se enn dimoun ki bwar lalkol, li vinn addicted ladan. Deziem, enn dimoun ki konsom lintere. Trwaziem, enn dimoun ki manz dibien enn orfelin, kouma nou finn trouve yer. E dernie, bann dimoun ki zot dezobeir, zot pa konport zot bien avek zot bann paran, exsepte biensir, exsepte selwi ki fer tawba. Alor, pou termine, li pe pran inpe letan parski li inportan. Nou get enn tipe kifer riba li sa kalite grav la. Ena fwa nou pa konpran kifer sa kantite grav la li ete. Pourtan, tou bann sistem baze lor la. Lekonomi bann pei baze lor la. Labank, tou bann labank baze lor la, exsepte bann labank islamik. Tou bann labank baze lor la. E ou pou trouve ki si ou pou viv, par exanp, ou ena biznes, ou bizin fer boukou zefor pou pa tom dan lintere. Tou baze lor la. Si ou tir lintere, boukou sistem kolaps. Sa lemond la mem, so lekonomi, kouma li pe roule, li kolaps, bizin reinvant li. E biensir, lerla Lislam, si vini, li pou dres partou. Kifer? Parski lintere, bann oulama inn explik nou ki lintere li an konfli avek sa lespri fraternite la, sinpati. Savedir, kifer ena lintere, se ki ena dimoun, zot pe bizin larzan. E ena bann lezot dimoun ki zot ena sa larzan la. Alor, Lislam, toultan, li finn pran enn politik ki ena partaz, par exanp, zakat, reekilibre sa larzan la. Alor, enn de bann fason, se qard hasana. Alor, seki li ena, li pret sa dimoun ki pena la. Alor, dan sistem islamik, ena boukou fason fer sa. Ena ijara, ena kafala, ena bann diferan kalite partnership. Pa zis prete koumsa. Par exanp, enn dimoun bizin al fer, li ena know-how, li ena konesans, li bizin al fer enn biznes. Alor, mo pret li larzan la, li travay, nou tom enn dakor lor kouma pou partaz dibien la. Tousala li halal, tou sa bann posibilite la ena. Ladan ena lantred, ladan ena fraternite, ena sinpati pou sa dimoun la. Par kont, lintere, non, ena legoism ladan. Ena, koumadir, dimoun la so leker dir, sa enn la la, li ena difikilte, li bizin larzan, li dan lapenn. Lot la la, ena larzan. Li pret li larzan la, selman li pran plis ki sa lor li. Trouve kouma sa sistem la baze lor linzistis. Me selman li institisionalize partou. Deziem, riba, se enn de bann ki kontribie boukou dan linflasion. Kan ena riba, par exanp, enn dimoun pe al fer enn biznes, li pe pran loan pou li fer so biznes. Ena boukou lintere pou li peye lor la. E biensir, seki li vande, li pou bizin met so pri for. Alor, bann lintere ki aplike lor bann zafer, li aplik partou, lor diferan letap de prodiksion, lor bann matier premier, lor lavant, mem lor transpor, tousala ena lintere. Alor, definitivman, pri bann kiksoz monte. E linflasion, nou kone, sirtou sa lepok la, nou kone ki lefe li fer. Riba, li koz tromatism, li koz depresion. Alor, li vinn bann problem sosial. Parski dimoun andete, kan dimoun andete, li vinn bann problem sosial. E riba, se enn fason ki sa dimoun ki ena larzan la, li prete san ki li pran okenn risk. Li pena traka pou li perdi, li pou gagne toultan li. E sa dimoun ki pe pran larzan prete la, sa malere ki pena larzan la, li toultan li pou perdi mem li. Donk, lintere, lizir, li fer ki seki li ena la, toultan li pou kontign gagne, e li sir pou li gagne. Li pena okenn risk pou li perdi. Si, koumadir, li pa gagn so kas, li al get lotorite, si labank pa gagn so kas, li vini, li sezi partou. Savedir sa malere la, toultan li pou perdi mem li. Sa se lintere, sistem lintere. Alor ki Lislam, li dir non, ena risk sharing. Savedir, kan gagne, toulede gagne. Kan perdi, toulede perdi. Partaz sa risk la. E riba, lizir, li kre seki nou apel enn monopoli dan lasosiete. Hein? Kot enn dimoun, kan li ris, li gagn rekonpans parski li ris. Ris la, li vinn pli ris ankor. E seki mizer la, li penalize parski li mizer. Lislam fer lekontrer, li. Li permet sa ris la tir sa mizer la dan so problem, reekilibraz. Sistem kapitalis avek so lintere ki li fer, seki ris vinn pli ris, seki mizer vinn pli mizer. Alor sa, se enn sistem ki ena boukou linzistis ladan. Alor nou bizin fer boukou atansion pou sorti ladan. Ena ankor boukou pou explike, me nou pran boukou letan lor la. Alor nou pou aret la. Donk, nou demann bann frer ransegn zot, fer ankor plis resers lor la, aprann ankor konsernan lintere. E sirtou, nou bizin toultan, kan nou pe angaz nou dan tranzaksion, nou konn bien sa skim la, so detay, e nou pran li, nou al divan enn dimoun ki kone, ki konn sharia, nou dimann li enn ransegnman lor la. Get mo pe angaz mwa dan tel plan de finansman, eski li halal? Nou bizin al get dimoun ki kone vreman selman, hein, pa akoz dimoun la, ena zis enn tit, ena fwa zot pa kone, zot sinplifie kiksoz la, non, bizin get bien, parski se enn zafer konplike. A sak fwa nou get bien, atansion, nou angaz nou ladan. Donk nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion nou din, li fer ki nou evit sa bann fleo la dan tou nou bann tranzaksion, ki li gard nou larzan pir, prop, e li met barakat dan nou larzan. Li gard nou sosiete, li gard nou lakaz, nou lafami, nou sosiete, nou bann dibien ki nou ena, ki li personelman, ki li kolektivman, prop e pir de tou sa bann kiksoz la e ki li met barakat ladan. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.